Ito guys, titistingan natin ito. Kung ito'y may bisa o wala. Kung ito'y may bisa, ito'y gagalaw, iikot. Pag walang bisa, hindi ito iikot. Panoorin nyo mo guys. Testingnan natin dito. Testingnan natin guys ha. Panoorin nyo guys. Atardar, yung bilal yun. Pag ito'y tumikot, ito'y may bisa. Pag hindi, walang bisa. Pinutusan kita. Atardar. Pangalan na pagsamas, Panginoon. Pakita mo sa akin. Ito mga guys ha. Pamamaraan to guys, itong posporo. Gagamitin natin. Ito guys ha. Ito mga guys oh. Lakas ang ikot guys oh. Ikot, ikot. Sige. Ikot. Ikot, atardar. Inuutosan kita, ikot. Pakita mo. Ang kapangyarihan, dali, ikot. Ikot, atardar, ikot. Pakita mo, atardar, ikot. Yan, sige, ikot. Sige. Sige, ikot. Ulitin pa natin guys ha. Ulitin ito guys, nalaglag eh. Pasensya po, pasensya. Ulitin natin ulit. Bira mo. Ito ha, ulitin natin ulit guys. Paikutin natin ito magitan ng posporo. Wah. Yan guys oh. Lakas guys oh. Ikot. Sige. Lakasan mo pa. Pakita mo. Sige. Pakita mo. Sige. Yan mga guys ha. Yan guys ha. Oh, umikot ka. Sige. Ikot. Ikot. Sige. Ikot. Salamat, salamat, salamat. Yan mga guys ha. Pasado to guys. Pasado to guys. Pasado. Talaga siya umiikat at gumagalaw. Bagong atardar. Baliktaran. Hello mga guys.